Hello friends, moi la channel te welcome kuri ase. Aji bi kunuba notun sai ase koile toh etu channel te subscribe kurina paribi. Job updates aru important notification tu loina ahi thakibole ase. Etu nisna aji bi kiman job advertisement ase, etu details para update kuribo. Etu para last tak video sai thakibo koina etu request kuri di ase. First, ami khan screen te dikhibo, etu update kuri thaka, jua kali update kuri thaka olop deri hoise, hoile bi yate information napai na bi thakibo pare. Government of Nagaland, Directorate of Industries and Commerce, tahan para ekta advertisement dina thakise. Etu ki nimite dina thakise koile tu recruitment of drivers nimite thakise. Etu nisna yate alag alag skills or practical test 9 to 12 yate conduct kura piche te etia tu oral interview nimite short listed la number olai na ase. Kun kun attend kuri na thakise, apni khan la roll number ase na nai koina etu check out kuri lobi. Aru yate short listed kura la roll number khan tu interview nimite 26 June Friday, etu 2026 from 10:30 AM onwards etu suru hobo koi ase. Aru etu interview tu ketia conduct, kota conduct kuribole ase koile tu Director of Industries and Commerce Kohima, etu jaga te conduct kuribole ase. Etu para apni khan original documents loina interview nimite ahi lobi. Aru tahan para etu bi koi ase, separate letter tu napabo koi ase. To kun kun attend kurina thakise, kun kun short listed la roll number laina ase, apni khan yate bhal para attend kuri lobi koina etu janai di ase. Next la janibo, etu 2026 la job drive thakibo koi ase, aru etu tu date 29 June 2026, 9:30 AM para suru kurina 12:30 PM ena thakibole ase. Etu North East youths khan nimite ekdam bhal opportunity ekta ase, across from North East attend kuribo paribo. Etu la venue tu kote ase koile tu Don Bosco Yuva Kendra, etu ke thakibo koi ase, aru bhal para yate address dina ase, Nangloi Road, Najafgarh, New Delhi ena dina ase. Etu New Delhi te etu conduct kurila ase, mention kurila Don Bosco Yuva Kendra etu jaga te. Aru etu ke duita companies thakibo, ekta city ase aru free entry ena hobo koi ase. To kun kun yate alag alag yate thaki ase, etu para interested ase koile tu apni khan yate job drive nimite New Delhi te attend kuribo paribo. Kun kun North East la youths khan thaki ase. Aru contact number bi dina ase, aru tahan la website bi dina ase. Further information lagi ase koile tu check out. Next hire kuri ase KFC notun outlet etu thaka ke. Etu la location tu 6 Mile Guwahati te ase koi ase. Etu la post tu ki ase koile tu team member etu koi ase. Store la location tu 6 Mile Guwahati te ase. Etu aru etu la salary and benefits tu enhanced salary 10,700 hobo, aru monthly CTC 15,744 koi ase, PF thakibo, ESIC thakibo, aru gratuity, bonus, benefits aru flexible shift etu thakibo koi ase. Etu la contact number bi dina ase, walk in interview nimite apni khan apply kuribo paribo, aru register kuribo koile tu apni khan pre-register nimite tahan la scan code ekta dina ase, apni khan Guwahati te bohi ase, etu ke interested ase koile tu, etu scan code thaka ke pre-registration nimite register kuri lobi koina, scan kuri lobi koina etu janai di ase. Next te ase etu la John Naitu by the Park, Dimapur, Nagaland, tahan by the employment news update dina ase. Etu la open position tu housekeeping senior associate te charta ase, aru F&B senior associate te six position etu olai ase. Etu la salary tu 14,000 to 17,000 ena hobo koi ase in hand per month. Aru etu la additional benefits bi bishi dina ase. Etu para kunuba interested thakise koile tu apni khan apply kuribo paribo. Etu la contact number bi dina ase. Aru further information lagi ase koile tu koa nisna contact number thaka ke contact kuri lobi koina etu janai di ase. Next la vacancy dina ase, position di ase customer relations executive, service advisor, technical, housekeeping, resident driver, resident washing boy. Etu la location tu Dimapur te hobo koi ase. To etu mention kura la post te interested ase koile tu apni khan la CV tu tahan la contact number ekta dina ase. Between 9 AM to 5 PM major te apni khan la details tu contact number dina ase, etu last number 11 etu ke patai lobi koina etu janai di ase. Next la vacancy olai ase Khedi Baptist Higher Secondary School, LKL, Kohima, etu ke ekta teacher post olai na ase, environment education teacher, qualification lagi ase BSc with B.Ed, aru interested candidate khan thakise koile tu apni khan la biodata aru handwritten application tu tahan la email te latest by 27 June 2028 patai lobi koina etu bi janai di ase. Next la dina ase, vacancy di ase ekta institute nimite koi ase Dimapur te, computer assistant lagi ase koi ase, class 12 pass with good typing speed. Contact number dina ase, apni khan office hours te 9 AM aru 4 PM major te computer assistant nimite interested ase koile tu contact kuri lobi koina etu janai di ase. Next te bi ase Rivenburg School, Medziphema Town, tahan para etu vacancy notice dina ase, assistant headmaster ase koi ase, aru qualification MA or MSc, MCom with B.Ed, aru 5 years experience thakibo lage koi ase. Mathematics teacher la bi olai ase, MSc or MCom with B.Ed, aro 2 years experience thakibo lage koi ase. Experience ase aro interest ase koile tu apni khan la CV or resume tu tahan la yate email dina ase, latest by 30 June 2026 submit kuri lobi. Aro shortlisted hoise koile tu tahan pra 4th July te interview thakibole ase koina etu janai di ase. Next la etu job discuss nokura agete important training olai na ase, etu discuss kuri lobo. Etu tu ekdam bhal opportunities ekta ase, etu ekdam important trades etu life te etu bishi kam hobole la etu training provide kuri ase government pra. Apni khan yate alag alag kam kuri thakile bi ena la training khan loina thakise koile tu etu self benefits tu bishi pabo. Etu pra para tak tu loina thakise koile tu bishi bhal hobo. Kunba di ase koile tu Government of Nagaland, Investment and Development Authority of Nagaland, IDAN, Nagaland Skills and Entrepreneurship Development Mission tahan pra advertisement dia la ase. Aro etu tu government pra sponsor kura la skills development training opportunities ekta ase. Tahan pra ki ki training di ase, apni khan khushi pa la ase na nai koina discuss kuri jabo. Number one, the electronics or home appliances repair, etu ke 20 July pra shuru hobo koi ase. Aro 40 days te thakibole ase, 18 to 35 years khan lobole paribo, class 8 pass hobo lage. Etu la training location tu Sovima, Chumukedima, aro etu residential option dina ase. Aro mobile repair te bi 20 July 40 days thakibo, 18 to 35 years khan lobole paribo, aro class 8 pass hobo lage. Etu la location tu Simati la Dimapur, residential option di ase. Next te computer repair technician, CCTV technician, etu la tu 7 July pa koi ase. Computer la tu 2 months thakibo, aro CCTV etu la tu 45 days thakibo. Etu 18 to 35 years khan lobole paribo duita bi, aro class 10 pass hobo lage, etu number 3, 4 nimite. Aro location bi eke te ase, Half Nagarjan Dimapur te ase. Aro next te advanced electrification, etu ke 20 July tentative start date, aro 45 days thakibo, 18 to 35 years khan lobole paribo. Aro class 5 pass with certificate in electrification, etu koi ase. Location tu Sovima, Chumukedima residential ase. Aro next te advanced plumbing, etu la tu 20 July koi ase, 45 days hi thakibole ase. 18 to 45 years khan lobole paribo, aro class 5 pass hobo lage etu koi ase. Sovima te ase, Chumukedima, etu bi residential ase. Aro next te advanced masonry, etu ke 6 July te ase, 45 days thakibo, 18 to 45 years khan lobole paribo, aro class 8 pass hobo lage. Etu la tu Naharbari Dimapur aro residential ase. Next te advanced tiling, etu la bi 6 July pra tentative di ase, 45 days thakibo, 18 to 45 years khan lobole paribo, etu bi class 8 pass hobo lage. Location tu Naharbari Dimapur aro residential ase. Next te driving, etu la tu July te hobo koi ase, tentative date tu dia nai. 15 days nimite lobo, 18 to 35 years khan lobole paribo, aro class 5 pass hobo lage koi ase. Etu la location tu Pfutsero town Phek te thakibo koi ase. Last te solar installation, operation and maintenance, etu ke 6 July koi ase. Aro duration tu 2 months koi ase. Aro etu la eligibility criteria tu 18 to 35 years, basic electrification knowledge thakibo lage etu koi ase. Aro location tu Duncan Dimapur, aro etu bi residential ase. Etu mention kurila ekdam important skilling trades khan la etu mention kurina ase, etu miss out nokuribi. Aro apni khan etu bhal para sai lobi, moi koi ja time te residential etu mention kurina thakise koile tu, residential etu mention kura lage tu apni khan ke free accommodation thakibo aro meal pura candidates nimite ena thakibole ase. Aro apni khan etu bi janina thakibi, etu training loise koile tu age te koi dia nisna etu training loise koile tu job pabo etu bi nohoi, hoile bi self employment nimite aro self etu benefits bishi thakibo. Etu para etu loina thakise koile tu ekdam bhal opportunities ekta ase. Aro registration fee nimite 1000 ena lobo koi ase, aro etu tu refundable hobo, apni khan etu training complete hoa piche te etu refund hobo koi ase. Aro serial number 5, 6, 7, 8 etu tu priority tu tahan para kun kun under NSTDM etu previously etu success complete kurina ase, etu nimite dibo koi ase. Aro eligibility criteria tu only indigenous inhabitants of Nagaland khan etu apply kuribo paribo. Etu ke matlab lagi ase koile tu 9 AM aro 5 PM major te contact number ekta dina ase, etu ke contact kuribo paribo. Aro etu ke register kuribo nimite tahan para scan code ekta dina ase, apni khan etu scan code dina thaka ke registration kuribo nimite scan kuri lobi koina apni khan ke etu bi janai di ase. Next remaining tu YouthNet la thakibo, etu update kuri dibo. Aro etu ke tahan pra ki hire kuri ase koile tu quality control staff ekta ase Dimapur te, accountant ekta ase Dimapur te, plant operator ekta ase Dimapur te, associate technician ekta ase Kohima te, store in charge ekta ase Dimapur te, TM operator tinta post ase Dimapur te, sales manager ekta post ase Dimapur, creative executive te ekta post ase Dimapur, network engineer te ekta post ase Dimapur, aro freshers khan bi apply kuribo paribo koi ase. Etu kunuba vacancies nimite salary bi negotiable thakibo koi ase as per the post aro experience hisab te. Aro etu la further details lagi ase, aro etu apply kuribo koile tu moi apni khan ke apply link tu description te dali dibo. Etu ekla la nohoi na, ahibole la etu ki discuss kurile ase, etu bi same link te pra apni khan apply kuribo paribo koina etu koi di ase. Next la bi ase Moses, etu ke ekta post ase, aro requirements tu tahan dia nai, prior experience khan ke dibo koi ase. Aro etu tu maiki khan he apply kuribo paribo, professional hobo lage, hygienic hobo lage, aro well groom hobo lage koi ase, aro good communication skill etu thakibo lage koi ase. Salary tu negotiable plus incentives hobo koi ase. Housekeeping te duita post olai ase, freshers aro experience duita bi apply kuribo paribo. Salary negotiable ase, job location tu 3rd Mile Dimapur te ase. Etu ke apply kuribo koile tu apni khan contact number duita dina ase, email bi dina ase, details tu patalo paribo, aro apply kura time te registration fee tu applicable hobo koina etu bi koi di ase. Next la tu graphic designer ekta post ase, aro etu tu graduate and above in any field khan apply kuribo paribo, aro experience khan he apply kuribo paribo koi ase. Mota hoile bi, maiki hoile bi, benefits tu incentives thakibo, travel allowances thakibo, medical benefits thakibo, aro salary tu negotiable based on experience koi ase. Location tu Duncan Dimapur te ase, etu ke bi contact number di na ase, aro registration fee tu applicable hobo koina etu bi koi di ase. Next la tu tailor la ekta post olai ase, certificate or diploma in tailoring etu khan ke preference di ase, aro experience khan ke apply kuribo paribo, mota khan ke preference di ase, aro maiki khan bi apply kura tu paribo. Good communication skills aro knowledge of tailoring thakibo lage koi ase. Benefits ki ase koile tu incentives hobo, food provided, TA will be provided based on location koi ase. Salary tu 15,000 koi ase. Aro job location tu Half Nagarjan Dimapur te ase. Etu la details aro apply kuribo koile tu contact number dina thaka ke resume tu pathai labi koina etu janai di ase. Next te ase, etu bi ekta bhal opportunity ekta ase, aro etu industrial visit 2026, etu la event details tu 27 June 2026 te etu thakibole ase, etu recruitment thakibole ase, aro time tu koa nisna 27 June 2026, time 10 AM to 12 PM koi ase, location tu Chill Bridge Kohima office, available seats 15 ena di ase. Recruitment process tu first conversation thakibo, foundation camp or boot camp thakibo koi ase 2 weeks nimite, aro etu tu only for other branches like Kohima, Aizawl etu koi ase. Chill Bridge Sprint 1 month training, probation, appointment ena di ase etu recruitment process. Aro etu la eligible criteria tu sixth semester te thaka students khan bi apply kuribo paribo, aro 12 pass candidates khan bi apply kuribo paribo koi ase. Aro etu ke ki expect kuribo koile tu introduction to who we are, aro an offer tour, aro open discussions and interaction, interview the same day for those who are ready, aro WhatsApp invite for those who need more time, etu koi ase. Aro etu ke what to refer, etu bi bhal para mention kuri na ase, contact number di na ase, apni khan yate further details lagi ase koile tu contact kuri lobi, aro pre-registration nimite tu scan code di na thaka ke scan kuri lobi koina etu bi janai di ase. Next ase etu North Eastern Electric Power Corporation Limited, tahan para bi fixed term nimite etu vacancy notice di na ase. Kunuba etu Electric Power Corporation side te interest thakise koile tu apni khan etu apply kuri lobi. Vacancies alag alag post hisab te di na ase, aro total vacancies 38 post ena olai na ase. Interested eligible candidates khan thaki ase koile tu tahan la website te login kuri lobi, www.neepco.co.in, etu ke jai na apni khan criteria khan bi sai lobi, aro qualification ki lagi ase koina etu bhal para sai lobi. Aro etu ke apply kura tu 23 June 2026 to 13 July 2026 enai thakibo koi ase, aro pura etu online ni application etu accept kuribo. Etu para further details lagi ase koile tu tate jai na check kuri lobi aro apply kuri lobi koina interested candidates khan nimite etu bi update kuri di ase. To aji nimite updates tu etu hobole ase. Next episode te log kuribo. Aji ni ki advertisement olai na ase, apni khan khushi pala ase na nai koina apply kuri lobi, aro khushi pala thaka nai koile bi next episode te nohoile alag din te ahi jabo pare koina hope kuri ase. To hodai nisna moi la channel ke subscribe kurina kun kun sai ase, apni khan ek din tu pai jabo koina bi hope kuri ase. To kun kun sai ase, moi la video khushi paise koile tu likes kuribi, comments kuribi, aro share kuri thaka nisna aji etu la channel link share kura naparibi koina etu bi ekta request kuri di ase.